Ministru Komérsiu no Indústria hamutuk ho grupu investór Xina observa fatin ba investimentu iha munisípiu Likisá. Ministru Komérsiu no Indústria ho grupu investór husi Repúblika Populár Xina observa fatin investimentu ba otél, mall, sport arena no fábrika manufatór konstrusaun nian iha munisípiu Likisá, segunda-feira semana ne'e. Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira informa, nia parte kontente tanba investór mai barak iha Timor-Leste hodi hala'o dezenvolvimentu ekonomia ne'ebé di'ak. Em princípio, ita kontente, hakarak investimentu ne'ebé maka mai barak iha Timor-Leste para ita ko'alia ona pontus prinsipál kona-ba diversifikasaun ekonómika, kriasaun empregu, i efeitu multiplikasaun ba ita-nia dezenvolvimentu ekonomia ne'e, ne'ebé ita presiza ida-ne'e. Kompañia ne'ebé mak mai husi Xina, sira iha komitmentu ne'ebé maka boot. Ohin sira mai observa direta ona kona-ba terrenu, rai ne'ebé maka dehan katak rai Estadu, ne'ebé iha prosesu negosiasaun ke la'o hela, tantu iha parte Ulmera, mai fali iha Batuvou Maubara ninian. Ne'ebé ho hamutuk ho ita-nia autoridade sira iha ne'e, iha Likisá ninian. I espera katak iha tempu badak ne'e, sira bele hahú ona sira-nia planu kona-ba sentru konvensoens ninian, indústria balun ke la'o iha ne'ebá, i depois iha otél balun ke sira hakarak harii mós, para atu bele fasilita mós atividades. Aleinde ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai deklara, iha tempu sei hetan rezultadu di'ak husi ministériu relevante sira atu halo investimentu. Sira halo ona levantamentu lubuk-oan ida, hamutuk ho Diresaun Terras e Propriedade, hamutuk ho Ministériu Komérsiu e Indústria, no mós Ministériu Ekonomia, halo ona atividades, sira iha interese boot atu halo atividade investimentu. Sira bele mai atu halo investimentu iha ita-nia rain. I ohin sira hatete ba ha'u, dehan katak se bele ne'e lalais liu di'ak liu. Sira dehan semana ida de'it, loron ida rua de'it, sira hakarak book an ona. Tanba avó, sasán sira prepara ona, ne'e? Sin. Sira prepara ona, hamutuk ho nia parseiru. Sira mai ona halo ona levantamentu, i sira hakarak halo lalais prosesu sira-ne'e. Investimentu ida ke boot. Bom, dahuluk liu sira-nia laran monu ba iha Tibar. Ne'ebé mak ita-boot sira ohin, ita-boot sira haree tiha ona, ohin kala meiudia. Ita haree ona, sira rasik manifesta sira-nia vontade ne'e kleur ona. I ohin, ita bele konkretiza buat ne'e ho Ministru Indústria e Komérsiu. Bom, iha Tibar por volta de 50 e tal hectares. I rai ida-ne'e inklui iha situasaun rua, ida domíniu privadu Estadu, i bele abranje to'o iha domíniu públiku Estadu ninian. Ha'u sira koordena, primeiru, obrigadu ita ministru sira, amigu sira-ne'e, apoiu ha'u, ha'u timoroan, ha'u agora 14 ne'e, ha'u tenke fila fali mai ha'u-nia fatin. Ha'u mai, ha'u lori ha'u-nia oan mai, ha'u-nia amigu sira hamutuk mai, halo hotel, halo kapás liu Bali. Ne'e, ohin ne'e, obrigadu barak ministru sira, amigu sira barak apoiu ha'u, ajuda ha'u. Ami-nia servisu ne'e lakohi ko'alia. Agora lalais. Ami lalika kleur, ami-nia fun nia hotel bele, ami niki iha Tibar ne'e. Ha'u uluk labarik 13 anos ne'e, bá Makau eskola, bá eskola de neen-nulu resin, eskola. Agora 14 fila fali mai, ha'u-nia tetu ne'e haluha tiha barak, la hatene ko'alia sala ka lae. So, ha'u timoroan, ha'u husi Timor, ha'u agora 14, ha'u tenke lori ha'u-nia oan sira fila fali mai ita-nia fatin. Entretantu, prosesu konstrusaun projetu investimentu ne'e sei hein atribuisaun títulu ba parsela husi Ministériu Justisa liuhusi Terras Propriedades.